Manalangin tamu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan na ning pamailasa nang Kristong Anak mu, linigtas mu ke ngan king kamatayan. Ayaman na mi ibat king palpikasalang i Adan. Kapamilatan na ning batas ning kalikasan, atyu kekami ing wangis ning kayang pangatau. Kapamilatan na ning pamagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu karin banua, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na, mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya. Halus e ne itsurang tau, dapot ngeni mangapamulala la ring dakal a bansa at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu yang anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man, ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na, ban lapitan taya mu sana. Lepastanganan de ring tau at tinggian, pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian, at e taya pinsingan. Anti yang alang kabaldugan, makanyan man, ya ing mibata king kasakitan, a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan parusang king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating, ing balang metung kekatamu minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan nang mitmung katahimikan. E ya migsalita agyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan. E ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinintensya at kaybat liwal ban patayan. Ala metung man a mekialam king meging keyang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan, kayabe da ring makasalanan. Kitkut de kayabe ding taung ating pibandian, agyamang ala yang depatan a kasalanan. at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie at king kapamilatan na, ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mika kaligayan. Abalu na king e mewalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu, a tutu kung pitutulan. Tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal, at alang-alang keti talasuyu, patawaran ku la. Inya naman dakayanan keng lugal a mitmung dangalan, metung a lugal, busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan a lub, dinaun na ing bie na at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua na ing lugal ding dakal a makasalanan, at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku, Sasabian ku ika ing kanakung Dios. Karing gamat mu atyu ya ing kapalaran ku. Karing matigit dang sakmal ding kasalang at pasakit kaku, ikabus mu ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya, kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaba ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus at menigabu yang masikan at menangis arapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista man ya ing Anak na ning Dios, mebiasa yang mamintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging kapanibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang panahun a ita, minta ya i Jesus at ding alagad na king kasumangid ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding kayang alagad. Minta la karin di Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo a peparalan na ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, anya selubungan na la at kitnan. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Aku ya. Kayabe re i Judas ing magtaksil kang Jesus. Anyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsak king gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Sinabi ku na kekayu king aku ya. Paburen yu lang mako reng taung deni nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti ban matupad ding amanu na, "Alang mabating metung man karing binye mu kanaku, o Ibpa." Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug, Malcus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, "Ikaluban me ing espada mu, e wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa?" Dekap de i Jesus at ginapus de ring guardia Judio at ding sundalus a panimuna na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas ya itang minye payu karing Judio king makayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya i Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Anya mekalub yang kayabe nang Jesus king patyu na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro king lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala na ning matas a saserdote at pekisabyan ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro. Nganang mengutang ning babai kang Pedro, "E ka wari metung karing alagad ning taung yan?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Marim la kanita, anya migdapug la ring ipus ampon ding guardia at migsalab la. Makiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat i Jesus, ngana, "Hayagan kung migsalita karing sablang tau. Parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templu, nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanuman king makasalikut, bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela, balu ra nung nanu ing sinabi ku." Anyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin, nganang sinabi, "Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote?" "Nung e istu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku?" Makagapus ya pa i Jesus, anyang peparalan neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro, kitang da kaya. E ka naman wari metung karing alagad na? Ali ku, nganang mekibat Pedro. Kitnan ne mu naman ning metung karing ipus na ning matas a saserdote, kamag-anak ne nitang tinagpas na balugbug Pedro. Aliwa wari ika ing ikit kung kayabe na king mulahan? Pepayalya nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin tinilawuk ya ing tatso. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyu na ning gobernador, abak a maranun kanita. E la linub ding Judio king palasyu na ning gobernador, ban e la midinatan uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Anya, linwala na lang Pilato at kitang na karela. Nanung dalum ing yarap yu laban king taung iti? Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dela keka. Kuanan ye at atulan agpang king kautusan yu. Makabawal kekami ing papate mi ya ing ninuman. Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu ing linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. Ika ing ari da ring Judio? Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? Judio ku wari. Dela ra ka kanaku ring sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring pari, nanu waring depat mu? E ya king yatung iti ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, ban e ku miyabie karing Judio, dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian. Ing buri mung sabian, metung ka ping ari? Ika ing sasabing ari ku, iti ya ing sangkan nung inya mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan. Nganang kinutang Pilato, Nanu ing katutuan? Kaybat nang asabi iti, pasibayu neng linwalan Pilato ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a kasalanan na, agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a preso para kekayu neng pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio? Ali mi ya, aliwa ya, nune i Barabas. Metung yang tulisan i Barabas. Anya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiku. Ginawa yang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus, at pepasaluran deng imalan a kule ube. Lepitan de at ngara, Luid ya ing ari da ring Judio. At kaybat penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu ban abalu yu king e ku manakit nanumang kasalanan keya. At linwal ya i Jesus at ating koronang suksuk makaimalan kule ube. Sinabi nang Pilato karela, Oyni ing tau. Panakit da kang Jesus ding matas a saserdote at ding guardia, sinabi nang masikan, Ipaku me king krus! Ipaku me king krus! Kuanan ye at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na. Atin keng kautusan at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate king pakilala na king Anak ne ning Dios. Lalu yang mitakutan i Pilato, anyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyu at kitnan ne i Jesus. Nu ka tau? Dapot e ne pekibatan Jesus. Nganang Pilato, E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka at upayang ipapaku ra ka king krus? Atin kang upaya kanaku, uling iti binye na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan na nitang menganyaya kanaku keka. Anyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus, dapot ngarang kinulisak deng Judio, Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning emperador, Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kalaban ne ning emperador." Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus, at linukluk ya king piyukuman king lugal a mayayaus Dalan a Batu, Gabatha king amanung Hebreo. Kanita aldo na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo. At ngana karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya! Paten ya! Ipaku ya king krus!" Nganang kinutang Pilato karela, "Ipapaku ke king krus ing kekayung ari?" Mekibat la ing pamuntuk da ring pari, "Ala keng ari nung e mu ing emperador." Kanita binye neng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Anya kinua re i Jesus, linwal yang mamusan king krus, papunta king lugal a mayayaus Lugal ning Bungu, Golgota king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus, kayagnan na lang pinaku ra ring adua katau, mingatbak ya, makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat nang Pilato ing metung a kapabaluan at pepabili ne king krus, at iti yang makasulat, "I Jesus ning Nazareth, ing ari da ring Judio." Dakal karing Judio ring mekabasa kaniting kapabaluan, uling ing lugal a ita nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin, at Griego. Anya sinabi da ring pamuntuk da ring pari kang Pilato, "Ing isulat mu e ing ari da ring Judio, nune sinabi na ning taung iti, 'Aku ing ari da ring Judio.'" Mekibat ya i Pilato, "Ing sinulat ku, sinulat ku." Anyang apaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na at pirake-rake ra ding apat a sundalus. Kinua ra naman ing tunika nang Jesus, iti ala yang tai at megawa yang une manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, "E taya gigisyan iti, nune mipagsapalaran tamu ban abalu tamu nung ninung manikwa kaniti." Milyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan, "Pirake-rake ra ing susulud ku, at ing imalan ku pipagsapalaran de." Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na, at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, "Babai, oyan ing anak mu." At ngana king alagad, "Oyan i ima mu." At manibat na kanita, inampu ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ing kasulatan, sinabi na, "Mau ku." Ating pitsil karin a mitmung alak a maslam. Sinoso re ring alak ing metung a espongha, at kaybat inasta ne ning sanga na ning tanaman a hisopo, at tinuktuk de ing asbuk nang Jesus. Anyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mete ya. Siklaud tamu pu saguli anting parangal king Ginu tang Jesucristo. Aldo ning pamagsadya kanita, bang e manatili king krus ing bangke nang king aldo ning Sabat, a ita, pamagselebra ya e karaniwan, inyawad da ring Judio kang Pilato king paklian da nya puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Anya dinatang la ring sundalus at pikli da la puad ding taung aduang kayagnan nang mipaku kang Jesus. Anyang linapit la kang Jesus, e re pikli ding puad na, uling ikit da ring mata na. Dapot tindus ne katalindikingan ing metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Ing menakit kanita ya ing patutu, tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti para matupad ing sasabian na ning kasulatan, alang mapakli metung man karing butul na, at sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawen de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi nang kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu uli na ning takut na karing Judio. At pepaintulutan neng Pilato, anya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya kaya i Nicodemo, magdala yang pisamut a mira at aksibal a titimbang maygit 40 kilo. I Nicodemo ya itang mekikit minsan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus at kayabe neng pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamamutkut. Ating mulahan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit na iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Dakal salamat karing kayabe kung memasa king ebanghelyo. Salamat pu. E ku pu balu nung atin ku pang adagdag karetang masanting dang binahagi reng pitung babai, anyang pigunaman da la ring tauling amanu na ning Ginu. Kabang magkwentu la pu tungkul keng bie ra at makananu lang metagkil karening tauling amanu na ning Ginu. Aisip ku pu, e la tauling amanu ning kamatayan dening apse da, nune amanu la ning bie. They were not last words of a dying man. They were lasting words of a man who lives forever. E la pu tauling amanu ning taung mamamate, nune amanu la ning bie delanan na at dinau na para kekatamu. Itamu pung Pilipinu, mahilig tayang babasan ing kamatayan na ning Ginu. Gewa tayang puni, gewa tayang pasyun, malugud tayang pagmasusyan ning Biyernes Santo, pagmaragul taya ing kamatayan na ning Ginu. Nung nukarin balang pagmaragul tayang Fall of Bataan, Fall of Corregidor. Tama kanyan? Mahilig tayang pisasabian ing kamatayan. Pero ining kwentu na ning kamatayan na ning Ginu, e ya kwentung kamatayan, kwentu ne ning kayang bie. Kwentu ne ning kayang bie. E pu importante nung makananu tang mamamate. Tandanan yu pu ini. E pu importante nung makananu tang mate. Mekad mapilan kekatamu, mate king kanser, mate king tua, reng mapilan, mate lang melaparis lang piun or melaparis lang, makanyan. Or maaksidente kayu minsan, e pu pisasabian makananu tang mamamate. Ing pisasabian, makananu tang mabibie. Ita pu ing pisasabian. E pisasabian nung makananu tang mate, pisasabian nung makananu tamung mabibie. Ing Ginu mete ya minsan 2,000 years ago, pero anggang ngeni, pisasabian taya nung makananu yang mebie. Ita pu ing pisasabian. Atandanan ku pu metung a pelikula. Balu nga elben yu ne ini. The Last Samurai. Kwentu de pu reng samurai king Japan. Anyang magbayu ne ing Japan, gagamit neng bala, gagamit neng kanyun, tinutul la reng samurai. Uling atin lang prinsipyu king bie, atin lang panalakaran, mabibie la mu king espada, at mitmung dangal lang mabibie king espada. So, tinutul la. Lebanan deng emperador, natural, baril la reng kalaban da, mete la reng samurai. Atin yang akayabe ing samurai na mebie, linapit de keng emperador. Oneng ining emperador, kilala ne ing pekapun da ring samurai. Balu ne, kakaluguran ne dati. Kitnan ne ining kayabe nang mete ning samurai, ngana, "Sabian mu na mu kanaku, makananu yang mete ining idol kung samurai?" Pekibat na ning abe na ning samurai, ngana, "E ku pu sabian makananu yang mete. Sabian ku keka, makananu yang mabibie. Sabian ku keka, makananu yang mabibie." Deni pung pitung babai nandin gatpanapun behagi da. Aliwa reng amanu na ning Ginu nung makananu lang mete, ali pu. Nune babahagi da, kapamilatan da reting amanu, makananu lang midinan pag-asa, makananu lang mebie pasibayu, makananu lang mesikan lub, makananu lang sidsad ing kapagsubukan a ranasan da king bie. Ing Ginu e ya tungkul keng kamatayan. Panupaya yu pu. Ing Ginu tungkul ya king panibayung bie. Ing Ginu tungkul ya nung makananu tamung dapat mabibie. Amen. Amen. Metung pung sinulad, ikit kung mitaid-taid, kareng pamagbahagi da pu reng babai nandin. Misadsad la keng kasakitan, misadsad la keng kapagsubukan, uling atin lang karame, atin lang kayabe. Ing Ginu man Jesucristo, misadsad ya keng kasakitan delanan na, apibatan neng e gana-gana, uling maniwala ya atin yang kayabe. Abe ne ing Dios, abe ne ing indu na, abe ne ing kakaluguran nang alagad. Atin yang kayabe. So, anti pung tauling gawan tamu pu kaniting kapagmasusyan king krus, king kamatayan ning Ginu, dinan da ko ngan pung kayabe. Kayabe. So, imumuna tamu pung diling gawan, pakitas yu pu ring sikloran. Pakitas yu pu ring sikloran. Okay? Kaybat talakad ta ngan pu. Kaybat pu, manintun kong kapartner yu. Tsa tidua, tidua. Partner yu. Nung atsu la ring asawa yu, okay mu. Nung atsu la ring anak yu, okay mu. Arapan yu pu rening partner yu. Ita mu ngan, sige pu. Dapat atin kong kapartner. Arapan yu ring partner yu. Arapan yu la. E ko mangye, e yu ku lalon, deng partner yu ilang lalon yu. Ikayu man, manintun ko kapartner. Manintun ko kapartner. Bija, manintun ko kapartner. Okay. Atin kong kapartner. Talakad kayu. Kong kapartner. Arapan yu ring kapartner yu. Dapat atin ko pung kapartner. Dapat atin kong kapartner. Nung ala kong partner, deng electric fan, ala lang partner. Partneran yu la. Okay, dapat atin kong partner. Okay, arapan yu la ring partner yu. Kilalanan yu la, lalon yu la. E yu ku lalon, deng partner yu, ilang lalon yu. Okay. Ing gawan tamu pu ngeni, pangadi ye ing metung at metung. Misabi ko pu, ninu ing mumunang panalangin yu. Itang panalangin yu, duku na ing buntuk na, at ikang manalangin, ipatung mo ring adua mung gamat kaya. Go. E yu ku pu lalon, makiramdam kayu mu. So, duku ya ing metung kekayu, at itang metung ipatung no ring gamat na king partner na. Okay, tahimik, tahimik. Pati pu reng keng kilwal, e kayu kabud manalbe, mantun ko pung partner, at patung yu ring gamat yu king partner yu. Okay? Pwede yu kung tukyan, tahimik. Pwede kung gawang sarili yung panalangin para king partner yu. Okay? So, pangadi me ing partner mu. Bendisyunan na ka ning Dios at antabayanan. Itubu no ring kayang anghel, ba da kang banten. Idayu king nanuman kapahamakan, nanuman kasakitan, nanuman kasalanan. Ulwan na ning Dios nanuman sakit king pamikakatawan mu. Ulwan na ning Dios nanuman kapanamdaman king kaladua mu at king isipan mu. Pisasan metung na kayu, ikayung mifafamilya. Dakal la sana ring malugud keka, dakal la sana ring kaluguran mu. Dinan na kang manyaman a pamagpainawa, balang benging matudtud ka. Dinan na kang masanting a gising neng abak, andat abak migagising ka. Pakaba ne sana ing bie mu, gawa neng masaya, matatag, pisasan metung no ring familia mu. Dakal la sana ring malugud keka, dakal la sana ring makaintindi keka. Dinan na kang kapasnguan ning Ginu, pasulungan ne ing bie mu at pamibie-bie mu. Pasulungan ne ing kabiayan mu. Bendisyunan no ring anak mu at ding familia mu. Ingatan na ko ning Dios, maglakad yang siping mu ing Apung Ginu, at idala na ka king nanuman tula at kapayapan. At ingatan na ka at bendisyunan na ka ning Dios at ding kekang familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Gawan meng malating krus king kanwanan ning partner mu. God bless you, nga mu kaya. God bless you. Malating krus king kayang kanwan. Okay. Ngeni pu, palit na ko man, ikang menalangin kaya, ika naman duku, a king partner mu, ya ing mangadi para keka. Patung no ring gamat na king buntuk mu, makanyan mu naman pu. Seryoso pu, tahimik, taimtim yung panalangin. Kaybat na kang penalangin, ika makanyan mu naman ing panalangin mu kaya. Ing Ginung Dios, bendisyunan na ka at ingatan. Antabayanan na ka. Itubud no ring kayang angeles, ba da kang banten, idayu king nanuman kapahamakan, nanuman sakit, nanuman kapanamdaman. Ulwan na ing nanuman sakit king kekang katawan. Ulwan na ing nanuman kapanamdaman mu king kekang kaladua at king kekang kaisipan. Pisasan metung no ring familia mu king lugud at kababan. Papanitilyan na ko mifafamilia king kayang grasya, king kayang tula at king kapayapan. Dakal la sana ring kakaluguran mu, dakal la sana ring maniwala keka. Dinan na kang manyaman a pamagpainawa balang bengi ning Apung Ginu at masayang abak andat migigising ka. Ing Ginung Dios, panamdaman me sang lalakad siping mu king balang aldo ning bie mu, ban idala na ka king kapayapan ampon tula. Bendisyunan no ning Dios ding panalangin mu, ding kapagnasan mu, ding familia mu, ding kakaluguran mu. Idayu na kayu king nanuman kasakitan, pasulungan na ing pamibie-bie yu at ing kabiayan yu. Papanitilyan na kong mikakalugud ning Dios ding kekang familia. Papanitilyan na kong mabibieng masaya. Mariyu king nanuman sakit, pakaba na ing bie yu, at gawa na kong misasan metung king kapayapan ampon tula. Pakibatan no ning Dios ding malot mu nang panalangin, ding kekang kapagnasan, ding kekang paninap para karing familia mu at karing anak mu. At ingatan na ka ning Dios at bendisyunan na ka. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Malating krus king kanwanan ning kakaluguran mu. Okay. Ngeni, pasalamatan ye pu ing partner yu, pengadi na ka, pasalamatan ye. Sabian yu, "Thank you. Thank you." Okay, thank you. Okay, ngeni talnan ye gamat. Talnan ye gamat ing partner yu. Talnan ye gamat ing partner yu. Kaybat sabian mu kaya, "Pangaku ku," lawen me mata, lawen me mata, "Pangaku ku keka, manibat ngeni, pangadi da ka, balang abak, kagising ku. Pangakung gawan ku iti, manibat ngeni, angga king Pasku. Panalangin da ka aldo-aldo, anggang Pasku. At karatang na ning Pasku, regaluan da ka." Promise ita. Okay, tandanan yu la, ha? Sige, tandanan yu la. Singilan yu la keng aldo ning Pasku. Istung e da ko dinan regalu, sumbung yu kanaku. Okay? Very good. Very good. Retang mebendisyun kekayu, yabe yu pu ring anak yu. Okay? Yabe yu ring anak yu, karing panalangin yu. Yari na sana, aganaka ku, mengadi ko ngan para king metung at metung, makalunus ku lang mengadi para kanaku. Talaga yatang makanyan ing alang asawa, alang mangadi para keka. So, duku ku pu arapan yu. At anyaduan kung panalangin yu ku pu. E mu para kanaku, para karing kakilala yung pari, ding paring meminyag kekayu, ding paring mengasal kekayu, ding paring memendisyun karing pibale-bale yu, ding paring meminyag karing kekong anak. Ginu, panalangin mi la pu ding pari mi, patatagan yu pu, gawan yung tapat karing kekong amanu, karing amanu da keka. Ingatan yu pu sana. Idayu yu la at iligtas yu la king nanuman sakit. Antabayanan yu pu neng benging malungkut la. Saupan yu pu neng miminalalub. Patatagan yu pu ing karelang kasalpantayanan, batang isundung panaral ing kekang amanu. Idayu yu pu king nanuman kapahamakan, iligtas yu la king nanuman sakit, nanuman panganib, nanuman tuksu. Gawan yung malinis, O Ginu, gawan yung mababalub, gawan yung tapat keka, gawan yung simple at ordinaryung tau ding kekaming pari. Bendisyunan yu pung dakal a dakal a grasya, O Ginu, uling kailangan de iti. Saupan yu pu king aldo-aldo pamibie-bie ra. Patatagan yu la, gawan yung mayap, gawan yung malinis, at gawan yung tapat keka. Iti ngan, O Ginu, aduan mi para karing kekong pari. King lagyu nang Jesus, king saup na ning Birhen, kayantabe ring kekong alagad, bendisyunan yu la at ingatan ding kekong pari, lalung-lalu na ya mu raw. Amen. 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 Dakal pu salamat kekayu ngan. Salamat pu. Dinan yu ku ngan regalu keng Pasku, ha? Yeah. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ning balen. Para king Santa Iglesia, manalangin tamu pakamalan a kakaluguran para king banal a Iglesia ning Dios king mabilug a yatu. Ban tairan ne't tipunan ning Dios ing Ibpang lubus mayupaya, kanita asamban taya king mitmung kapayapan at katahimikan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya karing sablang bansa kapamilatan nang Kristong Anak mu. Antabayanan mu ing obra ring kekang Iglesia. Saupan mung manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyu mu, at magdala king kaligtasan karing tau nula man karin. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king Santo Papa, i Papa Francesco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili keya antimong obispu, pakalublan neng mayap a kapanandaman at sikanan tumayid at manibala king keyang Santa Iglesia. Maglaud tamu pu. Talakad tamu pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan na ning kekang amanu at panibatan na ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan me ing Santo Papa i Francisco, pinili mu para kekami. Lalam ning kayang pamumuntukan, palalaman mu't pasulungan ing kekaming kasalpantayanan, at gawan mu keng lalung maging mangayap at tapat a bininyagan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sige. Manalangin tamu para kang Florentino, a kekatang arsobispo, para karing sablang obispo, pari, relihiyoso, at diakono. Para karing sablang ating makabukud a kasuyuan king Santa Iglesia, at para karing sablang taung tapat king Dios. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kekang Espiritu ingatan at antabayanan ing kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin, at saupan me ing metung at metung kekami king kayang sariling bokasyun, ban nang lalung agampanan ing kekang obra, at daptan iti mitmung katapatan. Aduan mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing sabla tang kapatad a kayabe tamu king kasalpantayanan kang Kristo. Ban ing Dios, tipunan na la't papanatilian, miyabe-yabe king metung mung iglesia, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, papanatilian mung miyabe-yabe king kekang pisan metung. Mitmung ganaka meng balikdan ding sablang tutuki kang Jesucristong kekang Anak. Makatagulaling la keka, kapamilatan ning para ning pangabinyag. Gawan mu keng metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu keng metung king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing sabla tang kapatad a kayabe tamu king kasalpantayanan kang Jesucristo. Ban ing Dios tipunan na la't papanatilian miyabe-yabe king metung mung iglesia ding sablang tapat magdulap king katutuan. Five. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, papanitilin mung miyabe-yabe ring kekang pisan metung. Mitmung ganaka mung balikdan ding sablang tutuki kang Jesucristong kekang Anak, makatagulaling ke ngan keka, kapamilatan ning pare-parehu ming pangabinyag. Gawan mu keng metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanitilin mu keng metung king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu. Para karing sablang e sasalpantaya kang Kristo. Ban ing sala ning Espiritu Santo, ipakit me karela ing dalan papunta king kaligtasan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ipagkalub mu karing e kikilala kang Kristo, ing atuklasan da sa ing katutuan, kabang lalakad la ngan arapan mu, kambe ning tapat dang pusu. Saupan mu ke ngan sumulung king lugud para king metung at metung, ban lalung makatalastas king kaganapan ning misteryo ning kekang kadiosan, at maging lalung matampang talapatutu king kekang lugud arapan ding tau. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Ban atuklasan de kapamilatan ning tapat a pamibiebie ring sablang atyu king matulid. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan me ing ketawan ban pagnasan na kang akit ning balang metung at akamtan ing kapayapan potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat ding makasarang bage-bage a maging sagabal arapan ding tau, akilala ra ngan sana karing bie ding Kristiano ring tanda ning kekang lugud at pakalulu. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen. Manalangin tamu. Para karing sablang susuyu kekatamu king kapamahalan. Patnubayan no sana ning Dios ning karelang pusu't kaisipan, ban ring sablang tau mie la king kapayapan at kalayan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, balu mu ing kapagnasan ding pusu na ning balang tau, at pamingwa mu ing karelang katuliran. King kekang kayupayan, ingatan mu la ring tatalan upaya king sablang kabilian, ban ding taung karelang sasakupan, magtamasa la king malayang pamanyalpantaya, kapanaligan at kapayapan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Para karing ating makapasubaling pamangailangan, manalangin tamu pakamalan kung kakaluguran. Ban ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa, pakayapan no sa ring masakit, dinan kasngawan ding mamamate, ilako sagkul ding maglakbe, itimawa ring milako laya at katuliran, at itabi king yatu ing sablang keyalan katutuan, ing danup, sakit, at kasakitan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pasiknangan mu la ring mapagal na, at dirinan bayung tetagan ding miminalub. Pakiramdaman mu ing panalangin ding sablang mamaus keka, a atyu king kaligaligan. Ban akamdan da ing tula ning pamananggap king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iya ing tutung ning krus. Aleluya, mibabu ing megaus ning yatu. Iti ya ing tutung ning krus, a nung nu ya mipapuring mengabus ning yatu. Siklaud tamu pu. Ngeni pu, Manalangin tamu mitmung kababan, kapanaligan king Ibpa, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. Siklaud tamu pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a mipaku king krus para kekatamu ngan. Mapalad tamung itamung senalba na, itamung kaluguran na, itamung patawaran na, at ausan nang kakaluguran. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Malugud at tahimik talang iduku reng buntuk tamu. O Ginu, itubud mu ing labis-labis mung kalam king kekang balayan. Taimtim migaganaka king kamatayan ning kabubugtungan mung anak, king pihung kapanayan ning pamanyubling mie. Pagkaluban mu sanang kapatawaran at pagdala mung kasngawan. Mipasiknangan sana ing karelang kasalpantayanan at e la mabigu king panenayan dang alang anggang kaligtasan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus, king saup ning Birhen, king pamantabe ning kekaming patulunan, at king lagyu nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Tahimik ya pung mapupus iting misa, alang pamangurus. Pwede ta pung painawa saguli keni, kabang panenayan tayang procession na lumual ganap a alas 7 ning bengi. Abayan taya pa mu pu ing Kristong mete keti king pisamban. Salamat pu kekayu ngan. Apo,